Gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iach. Chroeso mawr i'r Myfyrdod hwn. Gŵr gath ddylanwad mawr arna i ar ddechrau weinidogaeth ar ddiwedd y 70au a dechrau'r 80au oedd gŵr o'r enw Leonardo Boff. Oedd e'n offeiriad yn yr Eglwys Babyddol yn Brasil ac mi roedd e'n berson oedd yn datblygu'r ddiwinyddiaeth ryddhad. Un o'r rhai oedd yn datblygu'r ddiwinyddiaeth ryddhad. Un arall oedd yn datblygu'r ddiwinyddiaeth honno oedd ei frawd, Clodowys Boff. Nawr mae Leonardo Boff yn aelod o Eglwys Rhufen a Clodowys Boff yn weinidog gyda'r bedyddwyr yn Brasil. Felly mae hynny'n awgrymu i chi bod nhw'n ddau goddefgar iawn ac yn barod i barchu amrywiaethau ac yn y blaen a hynny'n un nodwedd arbennig amdanyn nhw. Oherwydd un o'r pethau mawr oedd Leonardo Boff yn dysgu pryd hynny yn dal i wneud. Wrth gwrs mae'r ddau nhw yn dal yn fyw ac mae Leonardo Boff newydd gyhoeddi i hunangofiant ac fi'n edrych mlaen yn fawr i gael copi i'w ddarllen. Yr hyn oedd yn ei bwysleisio oedd y pwysigrwydd i weithredu yn unol a ffordd Iesu. Bod yn ddisgybl i Iesu. Y Leonardo Boff yn sôn am bwyty'r perygl o roi pwyslais mawr ar gredo yn hytrach na gweithredoedd. Hynny yw gweithredoedd, nid y gweithredoedd yma Martin Luther yn ei beirniadu, ond y gweithredoedd sydd yn unol â ffordd Iesu o weithredu. Dyna'r hyn oedd yn allweddol bwysig yn ôl Leonardo Boff. Mae e'n pwysleisio y gwahaniaeth rhwng orthodoxis ac orthopraxis. Orthodoxis wrth gwrs yw union-grededd. A dyma yw y ffordd yma eglwysi Protestanaidd yn arbennig ar Eglwys Babyddol yn y gorllewin wedi bod yn pwysleisio drwy hanes, sef y pwysigrwydd o gredu yn gywir. Ac fe gewch chi bwyslais hynny o hyd ac o hyd yma yng Nghymru. Ac yn anffodus mae'r pwyslais hon wedi arwain at bob math o lurgynio yr Efengyl. Hynny yw, os ydych chi'n credu'n gywir, gallwch chi wneud afynoch mwy neu lai. Mae antinomiaeth yn broblem fawr yn yr eglwys o hyd. Yr antinomiaeth oedd yr hyn oedd Williams Pontycelyn yn poeni yn ei gylch. Bobl yn dweud bod nhw'n credu ond yn gweithredu mewn ffordd gwahanol iawn. Yn credu bod y ffaith bod nhw'n credu'n gywir yn caniatáu iddyn nhw wneud y beth bynnag afyno nhw. Dim ond credu'n gywir sydd eisiau meddwl rhai ac eich chi'n gadwedig. Gallwch chi fynd a wneud beth bynnag eich chi moyn yn eich bodau. Nawr, mae hyn wedi arwain i bob math o weithredoedd ofnadw, yndyfe? Gyda'r pwyslais mawr ni'n cael yn y oesoedd canol ar yr heresia a pobl yn chwilio'r heresia mas ac mae'r heresia hynny union-grededd yn achosi gofid mawr a creulondeb mawr ac yn y blaen ac yna mae ffordd yma pobl oedd yn credu'n gywir wedi mynd ati i ymladd yn erbyn pobl sydd yn credu'n wahanol, y croesgadau cyntaf yn erbyn cyd-Gristnogion ac yn unig yn erbyn pobl oedd yn perthyn i grefyddau gwahanol. Y Cathariad er enghraifft yn neheidir Ffrainc, ond nhw'n credu yn anghywir ac croesgad mawr yn ei erbyn nhw. Yr Hwsied yn Bohemia, yr Weriniaeth Tsiec, ond nhw'n credu'n anghywir meddwl bobl union-gred ac oedd yna erlyd mawr arnyn nhw, yr ail fedyddwyr, bobl radical iawn, credu'n anghywir, erlyd mawr arnyn nhw. Oedd y bobl yma, y Cathariad a'r Hwsied a'r
ailfedyddwyr a waldensied ac yn y blaen. Oedd y bobl yma yn bobl oedd yn ymdrechu i fyw ar Efengyl. A byw trwy weithredu yn unol â ffordd Iesu. Ond o'n nhw ddim yn credu'n iawn, felly o'n nhw'n cael eu herlyd. Orthodoxis yw union-weithrededd. Nawr, yr hyn sydd angen i ni i'w wneud, bydden ni feddwl, yn yr 11 ganrif ar 20, fel hyn yw adfer y pwyslais ar orthopraxis, yn bod ni yn gweithredu yn iawn. Os ydyn ni yn gweithredu'n unol y ffordd Iesu, mae'r ffordd ni wedi dod at hynny, yn credwes wedi arwain ni at hynny, os oes amrywiaeth yn dyn nhw rhwng naill a'r llall, pam ddylen ni wneud pwys mawr ar hynny? Os ydy'r canlyniadau yr un peth, ydy'r casgliadau yr un peth. Os ydyn ni'n casglu oherwydd y ffordd ni'n credu'r Efengyl, y bod rhaid i ni weithredu'n unol y ffordd Duw, dros gyfiawnder, dros heddwch, dros yr hyn sydd yn mynd i ddwy'n bywyd yn ei holl gyflawnder i bobl, yna dylen ni wneud Beth bynnag yw'r ffordd yma ffrindiau a pobl eraill sy'n cydweithio ni wedi cyrraedd yma honno ac eisiau gwneud yr un peth. I ni yn credu yn ffordd Iesu. Dyna sail y ffordd y dylen ni edrych ar bethau. I ni'n credu mae Iesu mae credo yn bwysig, ond mae'r credo yn bwysig i arwain ni at rhywbeth ymgenach, at rhywbeth mwy. Rhan o fod yn ddisgybl yw credu. Odi mae disgybl yn credu yn hathro, ond mae hefyd yn credu yn ffordd hathro o weithredu. Y ffordd mae hathro yn gwneud pethau. Dyna yw pwyslais Iesu, chi'n cofio yn y comisiwn. Aeth yr un disgybl ar 10 i Galilea i'r mynydd lle trefnodd Iesu iddynt fod, a phan wel santef addol a santef. Bod rhai yn ame, daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt, rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan i bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chi. Dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chi. Dyna gwaith ni. Tystio i'r arglwydd Iesu, dangos ffordd yr arglwydd Iesu, dysgu pobl siwd mae cadw gorchmynion yr arglwydd Iesu. Ac meddai nifer o bobl, oes dim gorchmynion gan Iesu, i fi yn gwahaniaethu'n fawr iawn ar gred yr argoeddiad hwnnw, os ydy bobl yn dal ati. Meddylwch am beth mae'n dweud yn y bregaeth ar y mynydd, enghraifft, ar hyn sydd yn y modd gorchmynol yn y bregaeth honno. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion yn y bregaeth honno, peidiwch a thyngu llw o gwbl, dyna orchymyn yn dweud. Beth mae'n gweud, carwch eich gelynion, peidiwch a gwrthsefyll y sawl sy'n... Mae rhain i gyd yn y modd gorchmynol. Felly mae rhain yn orchmynion. Y mae Iesu yn rhoi, ac mae eisiau dysgu pobl sy'n mae cadw'r gorchmynion yma. Union-weithrededd ac union-grededd yn yr achos hwn, wrth gwrs. Felly mae'r ddau beth yn bwysig. Ond yn draddodiadol ni wedi rhoi pwyslais ar y naill ac anwybyddu'r llall. Mae angen i ni newid y pwyslais hwnnw. Fel gyfeillion am yr ychydig wythnosau nesaf yma ym mis Awst, fydd y myfyrdodau yma yn dod i ben. Rwy'n siarad a fynnau yn mynd ar ein gwyliau. Efallai a byddai'n ailgydio yn mis Medi, gan weld siwn fydd bethau erbyn hynny. Bendith fawr arnoch chi yn nawr. Gras ein harglwydd Iesu Grist,
a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.